Thov txim ntau ntau qhov kuv tsis tshua los tawm ntsej muag nyob rau hauv kuv tshooj YouTube thiab na, vim tias tsis muaj sij hawm. Thov txim ntau ntau rau kuv cov phooj ywg nawb. Tej qho kuv muab av suab lawm ces twb yog nroo nroo hais lus tsis hnov es kuv thiaj li tau muab av suab xwb nawb. Li cas los thov zam txim ntau ntau. Hnub no kuv yuav los tes nab, peb yuav pais noj tsho na, ces kuv yuav los tes nab, peb yuav pais noj tsho ua ke os. Kuv kev dhau tau mus plaub hau pawg na. Cov peb hmov ab ib thiaj muaj cas. Cov tshuav ntev me plig thaj. Zam Lis, nej yuav ploov, koj yuav ua nej xyoob plaub hau ua li cas na? Tso mas. Tso ntxhov. Tsis muaj cov, cov em, tsis muaj lab xov na. Nej koj mus txog saud cov pav tshiab tshiab mas tsis dhau. Tsis muaj lab xov. Tsis tau thav tshuaj li os. Xyov lawv siv cov tshuaj twg tib si mas kuv tha cov kheej no. Koj twb thaij saib hauv no ces muab daim no peb saib na. Cov no ho. Kuv siv yom. Ces kawg lawm ntag, koj nphoo lub ko ib qib xwb. Nphoo lub ntawd xwb. No kuv tha lub no. Ces yog ntev mas ua ntawd los tsis qhaub nab. Cas liam li liam dawb dawb lawm, tsis tha los yeej dawb dawb os yog. Tsis dawb. Tsis tha thiab ces haj yam nkaus lub taub twg xwb os, thaum koj tsis tau tha los yeej dawb dawb es. Nkaus ib sab, yeej dawb dua ib sab lawm tiag. Thaum tha txawm dua thaum tha ntshai cov ntawd xwb mas nyab. Cov laus tsis qhaub, cov laus tsis qhaub los. Ho cov hluas thiaj qhaub yom. Rau qhov koj tha tas li tas li. Hluas los tha yeej tau kawg cov no. Tha ib nyuag lwm mas tha sim. Koj tha no ntau tha kom me tha sim. Koj twb tib cuam los xwb ne. Twb muab pov hauv koj ne, kuv twb muab koj cuam los kuv. Koj mus nram ntxawm txiv, koj pais ntxawm txiv kuv pog khub daim. Kuv sim lam nrog koj niam tham tso seb. Niag yim mas, ab nplaim, tus nyab yim, tus nyab, tus ab nplaim, tus nyab yim. Kuv ces kuv tsis nruab qhov tas li os. Tsis muaj iav li. Koj peeb los tsis muaj li thiab. Tsis muaj tshuaj li na. Nyiaj yuav tshuaj ploov li os lawm. Qhov no ces zoo nkauj os. Ces zaum no ces kuv los lees ib qho me me caj na. Ploov caj puag tom koj ntaj. Tsis muaj xim kom dub kiag, ces yuav nkaus plees lawm. Kuv ntsej muag nkaus taub ntsws liab liab li. Nkauj Hmoob Lauj, Nkauj Hmoob Lauj tub txhawb Nkauj Hmoob Thoj ces. Es koj pom Nkauj Hmoob Lauj tub txhawb es kuv hauj suab ne. Tes ua cas Zaum no ces yuav los thab xyov yuav thab xwm twg ne. Kuv tsis nyiam. Yog mus ces lawv haj yam zoo siab xwb. Nyob ua ntawd ces yuav tsis thiab no. Kuv tsis nyiam ntsis tus, kuv tsis nyiam teeb tus saum no na, ces kuv yuav tau ntsis na. Koj tsis nyiam teeb kiv los? Tej xav xav pab tsis cia tej qev zoo ces ua tias tej yooj txhais ces Ntsis li no na. Kuv los loj nyob no, yuav qhov lawv pais thiab xwb mas yom. Tshuaj, tshuaj peb no. Sawv daws saib saib seb kuv thab tau tshuaj los seb kuv zoo li cas na, txawm tus qub deb npaum li cas na. Ces zaum no kuv los thab xub tiv tas na, kuv tsis tshua nyiam thab es ntau ntau yam, ces zaum no kuv los thab lub ntawm no, lub tshuaj 12 yam ntawm no na. Kuv ho nyiam xim ntawm no na. Cim dhau lawm. Kuv nyiam xim saum no na. Mas kuv tau sim iav. Thab tau pob muaj liab liab heev, kuv nyiam kom liab liab no ces thab laib liab liab kawg. Mus tsom tau koj lub qhov muag koj zoo nkaus tsis zoo nkauj. Tsis kam, kuv nyob kuv laj nyob muab nyob ib leeg npaum. Kuv muaj nyiaj. Tsis muaj. Ces kuv thab pob muag tas no na, kuv yuav los muab tus ntawm no thab qab qhov muag na. Sawv daws ces cov kov. Lam ua, tseem sim. 18, 13, 19, 7 moos los. No txawv zog kub li na. Niam tais thaj tshuaj. Hnub no niam tais zoo nkauj na los pom. Thaj ib si tseem daj tib thaj tib thaj. Tsis qhia tag ces tsis qhaub na. Pov thoj paj, paj xwm nas, Thab qab qhov muag zoo nkaus kuv pom tsis tshua zoo ces kuv sim iav na. Tau li no na. Kuv yuav los sim tus ntawm no, no mas qab laj na. 3 moos. 4 moos. Kuv xov tooj yog li cas lawm no. Lub no pab no zoo nkauj dua. Ib sia no fab. Tus. Nyob tom pib xwb. Nej tsis thuam iav, nej muab nej cov iav tsoo tawg tas li. Pliag tha tau ces zoo nkauj tshaj plaws li na. Nrog kuv mus tom tsev. Tav tav ntawm lub. Tha tau lawm na, li no na. Ces ntawm kuv ces kuv nyiam tha es tha mab da li no xwb. Li ho kuv ne? Me tab tom zoo, mas kho qhov ntawd no. Qhov twg? Tom no. Ntawm kuv mas kuv tias tha tha mab da tib si mas es xyov lawv ntshai ntshe, lawv yeej tias tha ntau kawg li lawm no na. Tom liab rau li na. Nws thiaj tsis khw neeg daj ntseeg. Cas zoo nkaus li, cas nkaus li kuv no hoob los laib los. Tau na, zoo kawg. Tau na. Ces zoo nkaus tsis tshua xub dua pes tsawg. Keeb txhob pav xim liab liab. Pav xim daj, xim no yom? Daj dawb. Ntawm no pais kaus los tha na. Zoo a. Puas zoo? Zoo kawg ne. Laus ces ua ci ci no. Ho qhov no yog cov twg zoo, sim no yom. Muab nyiaj peb tsib caug phav no cia hauv los mas. Cov plaub ces caw kawg li. Tsis muaj es muaj ya. Tau lawm na, ib pliag kuv npaj tau li cas kuv mam rov qab npaj rau neb saib dua na. Tam sim no ces kuv hnav tau khaub ncaws na, hnav tau khaub ncaws thiab tau ntawv yuav tau pais xa ntawv na. Tau tha tha tshuaj li ntawd rau neb saib ces zaum no kuv los hnav tau khaub ncaws lawm na. Sawv daws saib saib kuv thiab os. Thiab pais mam li tso rau neb saib dua thiab. Me ntsis pais mam li coj peb sawv daws. Peb twb npaj tau tas na, peb twb yuav pais zom zaws. Thov txim ntau ntau qhov kuv tsis tshua los tawm ntsej muag nyob rau kuv tshooj YouTube thiab na. Vim tias tsis muaj sij hawm pes tsawg li thiab, yog tsis yam tias tsis muaj ib lub sij hawm los kom peb tau sib pom tas li yom, ces thiaj li tsis tshua pom kuv tawm hauv kuv tshooj YouTube xwb na. Sawv daws caum caum kuv thiab os. Nawb, tam sim no ces peb tuaj txog ntawm lawv rooj tshoob ntawm no thiab os. Sawv daws caum caum kuv thiab nawb. Neb cov phooj ywg nawb, sawv daws tuaj koom Ab Cam Pov Thoj rooj tshoob thiab os. Lom zem kawg nkaus li na. Sawv daws tuaj koom koom thiab os. Lawv roj tshoob no yog roj tshoob npav na, thiab neeg tuaj coob kawg nkaus li os. Thiab lawv yeej ua rooj tshoob loj kawg nkaus li lawm thiab na. Sawv daws caum caum qab os. Nab Nkauj Nyab nrog Vauv nyob tom no lawm na. Coj peb mus saib Nkauj Nyab nrog Vauv. Roj tshoob no neeg coob kawg nkaus li na, thiab lom zem kawg nkaus li os roj tshoob ntawm no na. Hmoob mas coob tiag tiag li na. Lom zem tshaj plaws li os cov me phooj ywg. Sawv daws caum caum kuv me peb pais na. Nab, ntawm no neeg coob kawg nkaus li os. Pais peb yuav pais zaum nram no na. Tag nrho lawv cov nab hoob tuaj tab sis tsis muaj ib lub sij hawm yuav pais yees lawv tau rau peb tau saib na yom. Lom zem kawg nkaus li os, saib mus rau tom tej tod li thiab na. Saib neeg coob kawg nkaus li os. Lom zem kawg nkaus li na. Na, tam sim no ces peb lub mos zem sawv lawm. Kuv nrog kuv me peb tuaj na. Sim no ces peb los noj mov zom zaws na. Tsis sab khau tham ces. Nab cov phooj ywg na, kuv coj peb los saib txog txij no lawm nyiaj lwm zaus, kuv mam li rov qab yees rau peb tau saib dua na. Thov kom nej txhua leej txhua tus